So tá muid an seo aniu mar chud eile na cleigíní Gráinne sa Cultúrlann I mé firste. Bhí lá den scoil a gin seo dó chreidte. Bhí na páistí ar dóid, bhí scafte intachon. Is brálin a bheith abal a hatig arásig bell firste, mar bí muid ag taistil fodvad na tíra agus nar hagmuid joála go bell firste bíon an scafte dó chreidte mai agus tanna focail na nórain arála sacu agus bíon siad ag dawsa agus ag ceoltóir agus maithíonn tú ggóil an dúil acu in sa seo agus na hárain agus an ceol agus an crack agus bhí ceoltóir in chéad scoilm tá Joe Campbell McCardle, Dermot Moyne, Kevin Meehan agus méhéan a légar an ardan le chéile agus muid a godiach de chéile mar sin tá fuam intachon agus crack ar dóid agus tá féile den scoilhan le féile na cleigíní Gráinne cai mé rá ghfuil muid lán sásta bheith buinteach agus a bheith páirteach leis an eile intach seo atá gobar ar son an phobal an seo mé firste. Tá féile na cleigíní Gráinne ar roas ar fad agus mé héan ag súil go mór na bheith ag ceol chuir Damien Dempsey an teachtain seo so bheith sin ar dóid agus anad nua san comgáils ar bóthar na bhá so tá ag súil go mór leis.